I saw you when you came in from the gate. You dey go call police. This clinic, dem go shut this clinic down. Fake doctor. Fake doctor. Dem go shut this clinic down. Nonsense. You dey go call police for wetin? Which security? Your own security, they should come now. They should come. They should come. Let them see your face. I'm the one that's supposed to have You kill my friend and you're calling police to come and do what? Person wey say the way God take create am, say e no good like that, say God no know the work wey e do. Na wetin e dey see na be this one. My correct correct people, the matter wey dey ground wey dey fly inside social media na this popular Port Harcourt influencer wey dem call Mira Christabel, wey be say e get RIP due to say e go do surgery make e enlarge e bum bum. My country people, make I first of all greet una before I knack una the matter wey dey ground. Hello guys, una welcome back again to my channel, Thanks Queen TV for Facebook, and also welcome back to my YouTube channel, Nneka Queen TV. My correct correct people, my wonderful people, how una dey? Una thanks for watching. For those of una wey just dey follow me for my channel, say Baba God go bless una well well. For those of una wey just dey come across my video wey you ever hit the subscribing button, abeg make you help me hit the subscribing button by supporting me. So my ogbonge people, abeg make una share this video, share, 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 share. For all those girls wey be say the thing wey God give them, dem no dey appreciate am. Everything na fake, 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 fake bum bum, fake hip, fake this one, fake that one. They go go surgery, tire, cut cut all their body, my correct correct people, all because of say they wan fine, all because of say they wan use am intimidate other people. My people, this beautiful girl wey una dey see so don give herself RIP. E give herself RIP. Popular influencer, Port Harcourt influencer wey dem call Christabel. This girl go do bum bum enlargement. My people, una know na how dem dey do am. The one wey God give dem, dem go say no, say God no know wetin e dey do. When God take create dem, say God dey sleep that day, na make dem give God give dem small bum bum. Make una look this beautiful girl, whether she no fine reach. Make una look e backside, whether this girl no get backside reach. E say no, the one, the natural one wey God give am, e say e no do am. E want artificial join am, my people. Na e take give himself RIP. So my country people, e go hospital, go do the surgery. Una know say to do all these things na 50-50. Before you do any surgery, doctor, you must sign undertaking say in case if anything happen, dem no go hold that doctor responsible, because you sign undertaking before dem do am. Even if you wan deliver with operation sef, na the same thing you go sign. All these girls, eh, all these girls, especially all these our girls wey be say dem dey popular well well. Dem no wan leave their self how God take create dem cha cham cham. Na to do surgery here and there, na dem just dey do. See this one now, this beautiful girl wey get bright future, wey be say e suppose to be somebody wife and mother tomorrow, come give himself RIP, kpeme himself due to say e wan do wetin im mate dey do. E fit favour the other person, maybe e no go favour you. The other person fit go come back, you go go, you no go come back. So as he go do the bum bum enlargement for Lagos there, una see the doctor na wey be say e friends dem dey drag the doctor kpurukere kpurukere like better pass my neighbor. Dem say don kpai their friend, don kpai their friend. So as she go do this bum bum enlargement, e come be say the bum bum enlargement come go wrong. She come dey bleed, the thing no good. She go meet the doctor, the doctor say neglect her, e no too answer her like that before she come kpai. Na she come dey the hospital. If not be say she call her friend, tell her friend say e get as body dey do me, this bum bum be like say dem no do am well. Na the friend take no come hear from her for how many days. E come later go find her for the hospital, come see say this girl don kpai, and the doctor no even talk. My people, for those of una wey be say una no wan leave una self natural, I no know who una wan impress. Whether na the guys out there una wan impress, I no know. No guys wey una wan impress, some of them sef, no even if they even still love una, at the end of the day, they go still dump una. No, I no know the reason wey be say una no wan keep una self the way God take create una, or to do surgery up and down. My correct correct people, for those of una wey be say una dey plan to go do surgery, make una receive sense for that una head. Una go pack money, big money, go do surgery. At the end of the day, some the thing go go wrong, some they go dey better. See this girl now, she fine reach with better body, with better bumbo wey God give am. He say no, say this one too small. He say he wan do am make e long reach from here to Sapele. Hey, hey. Now he take get RIP so. My country people, now say make I come knack una the matter wey dey ground o. Say this girl don get RIP due to bumbo enlargement. Many of these things dey happen every day. Just that na the one wey we know, na wey come out for social media as the friends dey cry come out, na we take know. Many people don go because of this thing. They wan fine, they wan change their self. No be how God take create them. Na many girls come be nowadays, my correct correct people. I go just leave una with this video. Make una watch. If una watch, make una no forget to drop una comment for the comment section. See you for my next video. For me to you now, and don't forget to share, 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 my people. Share, share, share. Tell me what you think about wetin our girls dey do nowadays as dem dey go dey do surgery up and down. Don't forget to drop your comment o. See you, my ogbonge people. Bye bye from me to you now. Bye bye.